Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yifadikanije kuri uno wa gatandatu igenekerezo rya 11 Ruhuhuma 2023 n'abenegihugu bo mu gisagara ca Ngozi mu bikorwa vy'iterambere rusangi. Ivyo navyo bikaba vyari bijanye no kuvanga beto no kuyegereza ahariko harubakwa inzu y'igorofa yegukira komine Ngozi izo bigeretswe gatanu. Mu ijambo yashikirije abaraho yabatekera impanuro zo gukura amaboko mu mpuzu bagakora kugira ngo bahangane n'ubukene nayo kugira ngo iterambere rishoboke. Umukuru w'igihugu yatekereye impanuro abenegihugu bo mu ntara ya Ngozi kurangwa n'urukundo, kubahana no gukora kuko ariyo nzira iganisha ku iterambere. No munsi jenganigishe ku majambo atarenga 3: urukundo, kubaha, gukora. Behere ku rukundo. Amuvango igihugu cyacu nigiteye imbere n'urukundo rwari rwarabuze. Raba ubu bumwe buri ngaha murabona ibiriko biraduka. Aha uzobibona mu myaka 30 azomenya ko Ngozi yigeze kubaho itagira n'akayitaje rakana. Muribuka hajya kuri plateau tubona ko ariho hambere. Hazosigara ariho hasi. Asigara avuga ngo ngana isambura yose nobake rurerure. Urukundo, iyo ukunda umuntu hageze umuntu akamusindira bigenda gute ntushaka kumutabara. Urukundo niyo nzira y'iterambere. Ndababwire hari ikintu kimwe maze imisi niga aha ndazi benshi barafise ibibazo bijanye n'ubutungane. Hajya no kubura urukundo. Ubuci manza zangondagonde nta rukundo abafise. Namwebwe kubona hari urenganywa mubona nta rukundo mufise. Kuko urya muntu yamurenganije mwese muciye umuhinduru ahaca hose ntazosubira. Ndabeje. Umucamanza yo tugwangondagonde mwese mukabibona ko rwangondagonde. Aho nyura hose mu muhinduru, aho nyura hose mu muhinduru. Hamwe baza ko azosubira guciza ngondagonde. Kubera udakunda urya muntu yarenganijwe, kubera utamukunda ntushaka kumugwanirira. Nta muntu ashobora kurenganywa umukunda ureke kumugwanirira. Tubaze dukundane rero. Nico gituma urukundo ruguma ruza imbere. Kubahane. Ivyo bikorwa rero bikaba kandi vyitabwe n'abanyacubahiro batandukanye, twavuga nk'umushikiranganje ubidukekije uburimyi n'ubworozi, buramatari w'intara ya Ngozi, abashinga amateka n'abakenguza amateka batowe mu ntara ya Ngozi, hatibagiwe abenegihugu bo mu ntara ya Ngozi.